Hello everyone, welcome back to my channel. In this video, I will clean strongly in water. I shake it strongly in water, shake and show you. So now let's check with me. The first bus, exhaust bus, everybody, exhaust bus, a very nice bus. បាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងជួបគ្នាទៀតហើយជាមួយនឹងវីដេអូថ្មីដែលវីដេអូនេះបង្ហាញបងប្អូនទាក់ទងជាមួយនឹងឡានផ្សេងៗដោយបងប្អូនបានឃើញស្រាប់បាទឥឡូវយើងលាងវាសិនអានេះជាប្រភេទ logistic truck everybody logistic truck a very nice very cute logistic truck. Let's go to the next one. A racing car, a cute racing car. A cute racing car. After checking a racing car, now we check a ladder truck. Và ladder truck. Anh ấy cứ chiaประเภท lan sẽ đá, và lan sẽ đá này đó thế bạn. Cái pra lan này nó phải đại dương trong chui sòng cua. Nó phải đại dương sòng cua và គ្រូអាយុជីវិតរបស់ជនរងគ្រោះដោយសារភ្លើងឆេះបាទដោយសារគីភ័យក៏ដូចជាអាចថាបើជាស្ដារនេះសម្រាប់កាត់ដើមឈើនៅតាមដងផ្លូវបាទតខ្សែភ្លើងឲ្យជាដើម Let's go to the next one បាទអាមួយនេះគឺ very nice everybody ប្រភេទ die cast car very cute, very nice. So let's check the next one. បាទនេះគឺជាប្រភេទ fruit car បាទ fruit car everybody a fruit car. Let's go to the next one. អានេះជាប្រភេទឡានអជោកបាទជាមួយនឹង a pig, a shoot pig, mà chỉ một phết là chọc đấy, mà đây lan chọc đây, lan kia, bà anh ấy cứ super car, mong ôn đó thế, bà racing car các bạn, sport car các bạn đấy mùi ní. Ba very nice តាមពិតមានរូបមនុស្សនៅកន្លែងនេះប៉ុន្តែលើកបាត់ហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអានេះគឺជាប្រភេទឡានដឹកទំនិញឡានដឹកដីអីជាដើមបាទ truck បាទ truck ឡានដឹកដី បងប្អូនទាំងអស់គ្នានេះគឺជាប្រភេទឡានដឹកដែលយើងអាចធ្វើការដឹកឡានតូចមកប្រភេទនេះហើយក្បាលឡាននេះជារូបរុក្ខជាតិមួយយ៉ាងនៅក្នុងហ្គេម Zombie a red car បាទប្រភេទ off-road very nice off-road car number 89. Let's go, let's clean the next one. បាទនេះក៏ red car ដែរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអានេះក៏ជាប្រភេទ red car ដូចគ្នាដែរបាទ very nice red car. Let's check the next one. Another red truck. បាទនេះ red truck អ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ อันนี้คือประเภทลานจะด่า ladder truck ว่า ladder truck number 919 បាទយើងមានจะด่าនេះ Let's go let's check the next one បងប្អូនអរគ្នាអានេះគឺជាប្រភេទ sport car
number 3 red car, a very nice car. Let's check the next one, a yellow supercar. Yellow supercar, everybody. Yellow supercar. Acute car អ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺជាឡានអាឡូបាទឡានអាឡូឡានកិនដីបាទឡានបង្ហាប់ដីគេហៅថាឡានអាឡូឡានអាឡូ Let's go to the next one បាទអានេះគឺជាប្រភេទឡានក្រែនអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទប្រភេទឡានក្រែនបងប្អូនថាជាស្គាល់ហើយឡានក្រែនគឺជាប្រភេទឡានស្ទូចបាទឡានស្ទូចយើងអាចស្ទូចតំណែងបាទស្ទូចតំណែងផ្សេងស្ទូចពីលើដីយកទៅដាក់នៅលើឡានបាទស្ទូចពីលើឡានមួយដាក់លើឡានមួយជាដើមឡានក្រែនតោះអ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងធ្វើការ check the next one another interesting mini monster truck បាទនេះគឺជាប្រភេទ monster truck everybody everyone a special monster truck a very nice monster truck very nice monster truck this one is a remote a remote monster truck. We use batteries. We can turn on, turn off here. Okay, now check another monster truck, another interesting monster truck. បាទនេះក៏ជាប្រភេទ monster truck ដែរដែលមានរូបរាងដ៏ស្រស់ស្អាតជាពិសេសនោះគឺមានពណ៌សែន cute ដែរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទ monster truck នេះគឺមានពណ៌ cute ខ្លាំងបាទពណ៌វាស្អាតខ្លាំង cute ខ្លាំងតោះឥឡូវយើង check the next one បាទនេះ monster truck មួយទៀតអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទប្រភេទ monster truck មួយទៀតបាទស្អាតខ្លាំងណាស់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទប្រភេទ monster truck នេះបាទ crane ប្រភេទឡាន crane អ្នកនរគ្នាបាទប្រភេទឡាន crane តោះឥឡូវយើងបន្ទាប់ពី check crane ឥឡូវយើង check បាទ truck with a sunflower head បងប្អូនទាំងអស់គ្នាបើសិនជាចូលចិត្តនៅវីដេអូមួយនេះសូមជួយចុច like ជួយចុច comment ម្នាក់មួយមកអានេះគឺជាប្រភេទ truck ប្រភេទឡានដឹកដីបាទនេះប្រភេទឡានដឹកដីដែលមានរូបបាទក្បាលឡាននេះជារូបរុក្ខជាតិមួយយ៉ាងតើឥឡូវយើង check the next one racing car បាទ racing car បងប្អូនទាំងអស់គ្នាអានេះជាប្រភេទ racing car បាទ super racing តោះ check a mini car okay everyone if you like my video please let me know by comment, like, and especially click a subscribe button to show your feeling to my video. A racing car number 21, a racing car number 21, a very nice racing car. Let's go to the next one. Last one. A pickup បាទ pickup car អានេះក៏ជាប្រភេទឡាន off road ដែរ everybody បាទ this one ក៏ជាប្រភេទឡាន off road ដែរអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទបាទ a very nice off road car so now I should finish my video thank you for watching this video see you next time goodbye good luck Don't enjoy your day. See you next time.